to svět, který máš před očima, abys neviděl pravdu. Jakou pravdu? Že jsi jen otrok, Neo. Jako každý ses narodil do zajetí. Žiješ ve vězení, které vlastně už vůbec nevnímáš. Uvěznili tvoji mysl. Association. You point the finger at me again. I wanna run away.
has more than filled me up. On my talk of taking action, these words were never true. Now I find myself in question. They point the finger at me again. Guilty by association. You point the finger at me again. I wanna run away. Never say goodbye. I wanna know the truth instead of wondering why. I wanna know the answers. No more lies. I wanna shut the door and open up my mind. Put my
tohto naozaj stratíte reč a prestanete vnímať všetko okolo seba. S predplatenou O2 kartou máte SMS-ky do všetkých sietí navždy len za jednu korunu. Tak to si píšte. O2.